Ndipereke moni kwanonse ndithu amene somulanso khale mwa GBS langa dzina henenga sowa tabweranso ndithu msabata ino ndi program imene 4-5 Palaver ndikupera ndithu muli bwinobwino inu ngati muli bwinobwino ifenso ndithu kuno tili bwinobwino. Programu iyi imakupezani pano pakanema wanu ndi cholinga kuti ayi ndithu tikathe kuphunzira komanso ndithu tikamve kuti kodi achinyamatanso amaganiza motani malingana ndi mitu imene timabwera nayo wiki ina iliyonse. Nthawi ina imakhala ndithu debate anthu atsutsane, nthawi ina ndithu discussion atsutsane, nkhani zake zili zimene zimakhala ndithu zikuchitika kumadera, kumajombo, kumilaga, kwina kulikonse kumene ndithu timakhalako nkhani kumachitika kumeneko. Ndithu timazitenga nkhanizo kuzibweretsa pano anthu azikambirane, atsutsane, akambitsane ncholinga kuti inunso muphunzire, inunso mudziweko. Zinazo nthawi zina zimakhala zoseketsa kuti kodi mfundo imene sindiyochokera pati zimachitikanso ndithu mu program ndelero mukhale pompo muone kuti macheza athu ayende ndithu motani. Ndabwera nawonso ndithu achinyamata mwa nthawi zonse sinimabwera ndekha pano, amene wandithu abwera ticheze nawo timve zimene ndithu atibweretsera mtsiku la lero. Chachikulu mukhale pompo, musasunthe, musatalikire ndithu ndi kanema yanu. Choyamba ndinoti ndakulandani nonse mukhala masuka ticheze pano amalawi nsanje tuchilipa nchinjitu nkhotakota alilede kuti ayi aonenso kuti program yathu imeneyi 4-5 Palaver ya sabata ino yatibweretsera chani. Koma choyamba ndakulandirani muzulule mayina anu, ine ndazulula henenga sowa andidziwa, tiyambira kuti tibwerapa tiyende ndithu mpana tifike mapetoko tisanapereke ndithu mutu wathu wa tsiku la lero kuti kodi uyende ndithu motani. Tiyambe kumeneko. Ndakatsonya ndimakhala kuchipasula. Takulandira. Zikomo kwambiri bwana wangu. Kodi kuchipasula si school imene? Ayi, kuliso kwadera kale mati chipasula. Oho. Area jani. Imene mophera mphongo mangoti area 22. Oho. Yes, tibulesi pamene. Okay, ine ndilinda Butiza. Butiza. South Africa amene. Zina. Yes. Makoye 22. Takulandira. Sukulu. Yes. Ine ndi Duncan Empire. Ndimakhala ku 23 Golgota uko. Chabwino. Wina wakamati kunchigwa mataba komwe uko. Kumeneko. Takulandira. Zikomo. Ndithu. Tibwerenso. Ine langa dzina ndi Blessings Zitso Katsonya ndimakhala ku chipasula ngakhala na moto 22 koma ndi mari area 21. Area 21. Takunyadira. Zikomo mbali. Langa dzina ndi Faith Ndua Zoro ndimakhala ku chipasula. Zoro. Maina. Yes, tibulo mabelo. Okay, ine dzina langa ndi Hope Maonga ndimakhala ku area 44. Takulandira. Zikomo kwambiri. Hope. Yes, taona ndithu ma teams ndamenewa maina awo ndithu azulula tadziwa ndamene ndithu mtsiku la lero akunyamula ndithu mbendera imeneyi ya 4-5 Palaver program imene ndithu panonso pa GBS. Kodi lero mwabwera ndi mutu wanji? Msaiwale ndithu mmene nenera muja kuti nkhani zimene bwala muno zimene ndithu zimakhala zochitika zimatikhudza ena zinachitikira ndithu abale athu, aneba athu, azinzathu amene zikuchitika ndithu mwina ife amwene ife ndithu eni yake zinatichitikirako. Nkhani zimenezi zimene pabwera nazo muno kuzikambitsana tiphunzire tione kodi chitsogolonso chikhale chotani. Lero timafuna ndithu titakambapo nkhani yokhuzana ndi za schools. Tikamaona pano ndithu achinyamata kukangalika kwambiri ndithu phunzira kutere apa kutere ncholinga kuti ayi akaphunzira akuti patsogolo azaziyimire ndithu paokha. That's why ndithu makolo amatilimbikitsa kwambiri ana inu phunzirani, ana inu sukulu njabwino, kumatenga mafizi awo pene paja kumapereka, odya mafizi nkumadya, mabe sukulu ndithu nkumapitirira anthu kumaphunzira. Lero mafaya takambapo chifukwa pa gulu limeneli pamapezeka ndithu achinyamata ena onena kuti sukulu ikuwavuta kwambiri. Mosanayambira kumaphunzira kumakulira ndithu ku sukulu komweko komano sukulu yokuabwiza chiyankhulo cha anyamata cha masiku ano. Ati sukulu yokuabwiza kumati chani china? Kuwayala. Sukulu yokuateleka. Kuwayala, kuwateleka, kuabwiza. Of course luseka sisi nsabwino. Amakhala kutchedwa mayina ndithu ku sukulu kuti koma watu ndeye ndikumbwere fe tuphunzira nthawi imeneyo akuti mbulikisi ndeuti yayi ameneyi
ndekuti ndi mbuli yotheratu ija kuti vino atatani sizingatheke moyo ndithu mapitira mwachoncho. Ndere lero timafuna tifunse tikambitsane titsutsane kunena kuti anthu ngati amenewa achinyamata ngati amenewa akuphunzira sukulu koma sukulu ikuwavuta makolo ndithu kuyesa part time mapito amene kuja kwapeza mwina mphunzitsi wapadera kumaphunzitsa koma bewo kumonota ifetu ndi nzeru munde mulibe mutu mumangodzaza ndithu madzi okhaokha ife za sukuluzi zoneka ngati mwina simbali yathu. Funso ndona kuti kodi nzoyenera kodi nkoyenera kuti pamene wachinyamata apita sukulu akulimbikira koma ikumbwiza sukulu ikumbwiza ikunteleka ikumvuta ikumuyala kodi nkoyenera kuti aisiye za sukuluzi ayambe kupanga zinthu zina zimene akuona kuti zaphindu nzatsogolo ifa sukuluzi ndi tsogolo lake koma asiye za sukuluzi chifukwa ikumvuta ayambe ndithu kupanga zinthu zina zatsogolo lake zimene akuona kuti zimthandiza pa moyo wake. Mwina simunandive bwinobwino ndifunso na kuti kodi nkoyenera kuti wachinyamata pena kupanga za sukulu akupita ku sukulu kuphunzira koma kuona kuti sukulu ikundivuta mwina nzeru ndilibe ineyo izi sindingapite nazo patsogolo kodi nkoyenera kuti mwina asiye sukuluyo ayitaye kuti yayi izi ndazisiya ndiyambe kupanga zinthu zina zaphindu apart from za sukulu ndikuchitazi izi zindichedwetsapo zaka zikupita ndikalambira ku sukulu komweko ndizisiye zimenezi ndiyambe kupanga zinthu zina. Nzoyenera bwanji nzosayenera bwanji ayikakamilebe sukulu awa ndi anyamatale apa atiuze maganizo awo timve kuti iwo aonena kuti pa nkhani imeneyi ali mbali iti maganizo awo ndotani ena kuti ayi amene ena anasira sukulu panjira wena ndi namva kuti ayi amene munasira sukulu panjira tapita mukayichotse ife tifuna tiduse tukanikodusa nonse munasira sukulu panjira takayichotseni tifuna ife tizidusapo pamenepo so mwina inunso ndamene munasira mwina sukulu panjira mwina inakubwizani inaukanikani inakuyalani timve pano kodi nzofunika bwanji kuyisiya sukulu kupanga zinthu zina kapena nkofunika bwanji kuyipitiliza sukuluyi kodi nkhani siyomweyi. Yes ndiyambe ndi wonder tango usatipase mfundo ungotiuza kuti inu muli mbali iti ndibwerenso mbali iyi ndizamvenso kuti iwo wanso mwina ali mbali iti ya debate yathu ya tsiku la lero. Yes. Akuti munthu suma limbikira mtunda oti supezapo phindu ilonse kodi sipali mwambo pati kulimbikira mtunda opanda madzi mwina awa kulimbikira mtunda opanda madzi. Yes inu tatiuzeni muli mbali iti. Okay langa dzina ndi lomwe lija Hope Maonga ine ndanzangawa tagona kwambiri pokuti sukulu ngati kukuteleka ngati kukuphika ndi zabwinobwino ukhoza kuyisira panjira olo magalimoto asamadutse koma ndi zabwinobwino chifukwa zochita ndi zambiri zimene sizikufuna sukulu zothandiza pa moyo wa munthu ndifotokoze choncho. Yes Hope nayenso kusanenapo kuti yayi ifeyo ayankhalo za nzeru Hope zinayenso zakuona kuti yayi ka sukulu isira panjira magalimoto azikaneka odutsa koma nkhani ndionena kuti zochita nzambiri zosafuna sukulu ngati ikuteleka ikuphika ikuvuta itaye imeneyo peza zina zochita. Amalawi ineyo maganizano ndoti chani manamba zale pamsipo tipaseni maganizo anu timve kuti muganiza bwanji ngati sukulu ikuvuta mozi wambira onyama ropiro sukulu zikuvuta kodi nkoyenera kuyisiya sukulu nkuyamba panga zinthu zina zoti zikuthandiza pa moyo wako kapena iye ayikakamirani sukulu mpaka na amati sukulu sitha koma ukafikane nayo pamene ukuona kuti apapa ndathana nayo apa ndalekeza apa inu muganiza bwa timve maganizo anu manamba amene ali pamsipo. Yes tiyambe ndi Duncan tatipase fundo imodzi ndisanabwerenso apa so ndizamvenso fundo imodzi fundo yako imodzi. Okay amalawi ineyo ndinene kuti sukulu
sikwabwino kuyedzekera panjira yayi ngakhale zavuta zatani sukulu tikwena tikakamire monga ife achinyamata chifukwa sukulu munthu akaphunzira sukulu imampangitsa kusintha kaganizidwe moyo wa tsiku ndi tsiku monga life ya pano pamene ife achinyamata amene tikuyenda tiziyenda ndi moyo wa sukulu ine ndifotokoze choncho. Okay, imanthanisa kusintha kaganizidwe. Muzochita zako okay lese munthu waphunzira muzochita zako zimasiyana ndi munthu amene sukulu anayilera level ina yake chifukwa of course sukulu ndiye kuvuta komano nkalikati mokuvuta sukulu muja umakhala kenako matula beke naka kumakhala ukuphunzira beke nakake ndi kamene kacha kamaza kuthandiza kutsogolo kamene uphunzira kacha. Yes. Ndine ndikuti ndikwabwino ndi sukulu siyedzekera panjira koma tipitirire nayo. Chabwino. Yes, thankeni. Nena aposo ndithu kuti sukulu ndiyofunikira chifukwa munthu amene walowa mkalasi waphunzira kayima mvuta in the process yoti kumuvutamo amakhala akutola zina zake ndithu ndizamuthandiza kumtsogolo. Yes. Ine anga maganizo kuti school ikavuta format kuyisiya. Okay. Chifukwa choti zochita panopa ndi zambiri kuti school yakuvuta zikangokhala imene ndibodzi zochita zamanja ndi zambiri kuti wanyamata amene aloganiza bwino ngati ineyo sangasafale zisafuna nena zambiri pongofuna mphira mphongo ndi ngoti fupa lokakamiza sichedo swampika ndapo school ikavuta kuyisiya ukapeza zochita zina zamanja zopezesa ndalama zamaluso school ikavuta basi kuyisiya usekakamira. Chabwino. Ine nditero Pacha zineja? ine ndi blessings zinthu Abule kukambapo ndithu kuti ayi zochita zamlili sukulu yavuta yedzekani fupa lokakamiza sichedwa kuswamphika mswika mphikawo uswekapa. Yes, linda pacha. Yes. Kamila. Yesetha kama batayimpita yesetha kawelenga uyesethe skulu umalize uyesethe kaubweya ndi degree kaubweya ndi chani fo abano bantchito zambiri munthu sangangopita basi oti usanapita skulu lezo ndi ndizabodza ntchito zamboma maofesi zikhwaya panopa zambiri skulu ola business yomwe iyi imafunika skulu kwambiri anthu ambiri panopa kuti uchite bwino moyo skulu maganizanga. Chabwino. Yes, Linda. Linda. Zikhwaya. Anthu amene akugwira ntchito mboma makampani akuluakulu. Utati wafufuze suti skulu sanayelekeze panjira yayi. Fe. Linda ukanenona kuti aliyese amene alibe pepala mujeni ku office ntchito sangagwire kodi ndi aliyese amene angaphunzire ndikudzagwira ntchito mboma zabodza zimene zozo aliyese amene akuphunzira sonezo kuti angagwire ntchito mboma sukulu ngati yavuta isiye pena peke sibwino kumakakamiza zinthu inezo zinthu ziyani sizingapindule kaliwonse zifomate zimenezo yamba zina sukulu yachani sukulu isiye pangani zina yani za nzeru awapanga zinthu zavuta sukulu yavuta peza kenakake yani kuochita sikuti ndi aliyese amene angaphunzire ndikudzagwira ntchito mulimo mu mboma business imene uyamba business ya romaro ifunika pepa layo ku sukulu mbola ine funa ngana zolinga sukulu yavuta basi siyeni peza china chochita. Okay. Yes. Bodi mfundo munena ndinu amala sinunena ndine auna ndithu ndi makosa nawa iyayi skulu limbikira iyayi modele. Yes, wanda funde modzi ndisanabwere soko. Ine kongoyankhula akuluakulu skulu ndiyofunika kwambiri skulu imafuna kumayilimbikira orakha ukulephera chifukwa munthu rakha ukulephera imadzafika benthawi yake umadzachikwanitsa chinthu chija chinthu rakha zoro chipanga ka 7 times sungamangolepherabe mpaka kufika ka 12 times mas munthu wako marani umatseguka skulu ndiyofunika munthu timakhane magozi osiyanasiyana ofanzanga wena sankana zoti wena grow up I want to be chani oyendetsa ndege pomwepa masoldiers pomwepa. How can you be oyendetsa ndege usanaphunzira komano munthu akazoti uli ndi mentality chona zoti ine ndifuna ndikwaniritse zomwe ndimakhumba umalimbikira mpaka umadzachipeza imwe marani umafuna
so school ivute anthu akunene ola akunyoze go for the school osakakamira osatekekaso ndi anthu yayi chifukwa chimodzi apange ndi chako tsogolo pangana ndilako sila ena aso iyayi sila akuseka aja si amene ajawa fomati iwo fomati anthu ulendo alese ndo eka so school tiye ntikakamira achinyamata anzanga I'm encouraging you tiye ntikakamira school muli zofunika mmene mujamu oloti kubhala kubwera kuno azifuna ma certificate afolo kubhala azifuna certificate afolo ndikuza ndizoona oho sa ine mo ntanga ndiwene yes ndivire kumapero sindakula zambiri akuti kubhala kukubweraku azifuna ndithu kodi bwanji ayayi skulu inandivuta de basi ndaona kuti tithawire kuno akuzati yafolo bwanji palibe akuti panga format anthu amene akuseka usapange format skulu ya skulu isunge panga format anthu amene akuseka za skulu yes ndibwere kumapero okay skulu ikakuvuta isiye mwina mwamwayi kunena kuti panopa maskulu ambiri aboma ndi aulere komano makolo amakhalabe akupatsa ndrama ngati zodyera komanso kwa amene akumaphunzira skulu zoti ndi za private kumene kuja kumafunika fees tiganizirepo tisanayambe kupitiriza skulu yathuyo kuti makolo amakhala akulowetsapo ndrama zochuluka pa nthawi imene ukuphunzira ukubwereza maklasi skulu ikukuvuta ndrama imene ija itakhala zoti mwina yagwira ntchito pena pake olo wayambira business pomamaliza chaka ukhoza kukhala wafika nayo patali business iyo pamene nthawi imene ukatakhala zoti kupita ku skulu ndiye kuti ibwezi kuti chaka chikutha koma ndrama ina iliyonse ulibe business iliyonse ulibe ukudikirabe kuti upeze pepala koma zikukuvuta chonde osakakamiza tikhoza kuyamba business tizipanga business kandi ya tomato sifuna pepala pang'ono ndi pang'ono tikupita kula anthu ambirimbiri amene timamva kuti skulu yawo sidapite patali koma tikunena pano ali ndi chuma anzangawo akungoona kuyankhula koma iwo afunika abwereso mbali yakuno tizitsutsira limodzi good ya anga maunda amenewo yes wamva nditumweleka kuti mwino kuti sukulu ngati yavuta makolo pano mwina poti sukulu mafizi khala ngati anapumako makolo koma aurira amapereka peodyera komanso tikamakamba nkhani ya anzathu ama private schools ndikuti mafizi ibe anakatani anakapereka so kuli ngati kuti angotenga madzi kumangothira munyanja mmene muli madzi kale koma yonena kuti palibe phindu limene lingabwerepo koma ndrama manager ayo kandi ya fizi jena kuti mwina mwauza amama kuti amweni inende mutu emputetu tatengani ndrama ita ndipaseni ndiode ndithu tomato mwina ndizichita pakamapita nthawi imene unakagwiritsa njema mla skulu ichi ukhala wapanga maprofit ambiri zinthu zako zikuyenda akutero tu pacha zina licha hope akutero yes target fundi modzi kulesa pa modzi tayo uthamango ndi ayi achinyamata ndikuwuzeni chilungamo tisanamizane kuti tichite skulu iyayi imeneyo simfundo ndipo sitigwizana nazo awa alinazo kuti ndrama ya fizi apatsa ambe business imaduka kuduka business yonse ndikutha pamene iweyo kuti uphunzire upeze pepa silimaduka udzafa mpaka na pepa likanalipo pepa limene lichalo ndiye skulu ndi abwino ndikuyenera tipine endi pano pati ndi mwayi kuti boma ilila mkulukuta moyo skulu ndi yaulere ndechukanikira skulu ndi chani ndikuyenera tipine ku skulu ife monga nyamata kuti kutsogoloku zatsogolere dziko linoli ndi nzeru ina ndirekere pamene popo okay kusiyatu kwa skulu mene sino zori mtu kabe business ya Roma Royal Car okay skulu receive kwa jani anthu fetu kukula tiberi example mwene ne skulu ndivuta ndisiye vanopa ndikayambe chinthu china chake what about ndifike 20 something years ndikhandire patipo ndikandi wewe majuwa uli ndipanga zinthu zoti za perfect kwambiri komanso ino muti pepala likupasa chakudya pepala limapereka ufa pepala ineyo kwete pepala musunga jipepala so my point is pepala sikaupangise kuti udye munthu usanagwire ntchito
nchimodzimodzi osaphunzirayo osaphunzirayo sangadye asanagwire ntchito ayenera kuti agwire ntchito agadye ophunzirayonso akagwire ntchito agadye Yes. so inokusandibalalitsa okay so nkhanena zoti pamene wachinyamata sikuli kukuvuta umakhala zoti ukukula pamene ukukula umakhala zoti ukuchiphunzira chinthu china chake pamene ukuchiphunzira makhala zoti talent ya chinthu chonso ndi yakonso mentality yakonso ikutaninso ikukula pamene zafikire nthawi ina yake zona zoti uyu achedwa ndi sikulu uyu uzambiriranso kwambiri uliso ndi mamiliyoni kwambiri ine point yanga nditire koma zona zoti bevala silimabweretsa sima bevala silingabweretse losima zosatheka bevalalo muzakaligulise chabwino Yes. Linda. azithu mwene zoti utakupasa munthu oti anaiva sikulu dzakadzubweradze kukhala bwane through business iyo nde inu business yoti kubwetsera chuma ungangopanga upanda anthu oti ukugula oti chizungu akuchiyasa bwinobwino uyene upite ku sikulu chizungu uzichidziwa bwinobwino mutu English tekeze sikulu nekeze yesterday 6 or 7 umangudziwa lemba chichewa kuyankhula chichewa English sudziwa ukagulitsa mu kampani yabo ukagulitsa sungangoneza kuti how much wene ufotokoze business yanga ndiyore anthu adzawabwa business yako usana bange advertise wena ubange advertise kuti anthu adziwe ne munthu sungangopanga advertise munchichewa tekeze upanga ndi azungu makoleya ubanga bwanji ma ako Nigeria adziwa bwanji chankhulo chako mafunika masamu mmene mafunika masamu ndamawerenga bwanji masamu kusukusu unapita waisira 77 wasiya 37.6 ungodziwa chichewa kulemba sudziwa chizungu kuyankhula sudziwa zitheka bwanji ine ndona ngati sikulu cha ndofunika kwambiri School ndiyofunika kwambiri Ngani nukakamira ngalawa. Okay. Yes. Ndibera kwa pe. Fundo emozi. Kina mwanzole kwa wonder. Fundo emozi. Zamalese kwa hope. Fundo emozi. Kudilibire ku pray. Yes. Chifukwa chani? Fundo anthazi voloki. Magezi wamina kuti school tikakamira device. Awa kuti school titai chifukwa cha izi. Tazinde pasani fundo zimenezi. Yes, fair. Okay, tikalengera generation imene ife tili panopa mwana akamafika standard 1 amakazoli English wankhula kuti akudziwa ndeweyo Linda ukanena kuti ayi English sikudza kuyankhula ukapanga bwanji advertise kucheni zachani zimenezozo what for panopa ngati chinthu chikuvuta it's better chisiyo sada usachikakamize chifukwa ukakazoli ukuchikakamiza chirani chibwetsa vuto patsogolo skulu ungoyikakamiza kakamiza ngati wewe munthu sukhoza class urani kuti wewe nkasumukhoza zisiye basi meyo zani zisapatse busy basi munthu zingopalekaniza bwa skulu isiye upezene yake choti chochita choti wewe mbwa ine staff ini kali kunamake ndiyambe iyi ine jije drama idzani chizindibweretsera sena kuti skuluyo ukakamize komabe palibe chimene chani chikubwera bwani skulu isiye uyambe china chake drama zizani zizibwera fuka pano pabwa drama uzikhala drama mutumbo sena kuti uzingokhala zachani zikandi bevala skulu ifomari bevala zachani zimenezo Yes. Ina mtu ngoda bona kodi muti chani kodi nuko school si. Kodi anthu akuti school tisiye. Kodi anthu oti tizipitabe ku school. Ngati ndikambonena kuti ngati school yakuvuta ngati wachinyamata upita ku school kuphunzira kumangobwiriza kalasi yomwemwe kulemba mayeso kungolakwa kutela apa kulakwa fees anzatha ku private kumangopereka zaka zikupita anthu tikukula koma skulu yokuita kuona kuti atsogola apa ndi palibe ndetu ufunso nena kuti kodi nkwena kuti uyitaye uyisiye ngati skulu ikuvuta uyamba panga zinthu zina kapena kakamizabe ndithu skuluyo mpaka nofikana pamene kuti yayi apa ndi zatheka so mbali ya inawanda yukamba ndithu na kuti skulu tiyeni ndithu ndi abwino kayikuvuta tiyeni tikakamizeni tiphunzire mpaka ndithu kumapeto koma mbali ya inabule akunena kuti ino skulu ngati yavuta itayeni idiliteni imeneyo tiyeni ndithu tipeze chinthu china chabwino choti tichite tikachita chimene chija chitipase phindu pa moyo wathu inu muti bwanji ndive fune mozi yakawanda kina libwere kwa hope kenako tipite ku break fanta yathu ono kuti ikuthamanga kwambiri yes wanda ine ndikaonetsetsa nzangawa ina muraji na bule faith ndi hope
anthu I think amaganiza mwalo kwambiri chifukwa Zona. business ungamakamba za business ya tomato kuti munthu ungalemere kuposa munthu wina ake mwali ndi pepala chifukwa munthu wa pepala akhoza kugwira ntchito yomwe iwe ukhoza kugwira ntchito iwe kugulitsa tomato kwa zaka 10 iye profit yako iwe nkukupanga kwa tsiku kwa mwezi umodzi zimatha kutheka kwambiri Masters. 100%. Fine, school limakakamiza. Munthu ngatono zoti school iyi akuluakulu chikuvuta ndi chani masamu. Find some ways kuna zoti masamu aja uwakwanitse. Okay, chikuvuta ndi chani physics. Ma sciences I think akuvuta. Ndilipete kuma humanities. Kuma wani usamale goya kuti goya ndi chani. Ngati nyamata wena uziganiza. Chifano now ife kamene zoti anyamata ndife atsogolama we are leaders of today. Yes. 100%. So how can you be a leader? Muruma ko muri mamina. Usakuzoa chili chose. Chifawani mamina nzona mmoka muri mamina. So umaina upangezi ndozo okay fine. Ine je school iyi chizunivuta ndi chani. Ndipangezi fano sangona zoti kulimbikira kokha kuma kulimbikira school yo mwanzeru. Umakwanitsa chinthu mwarani umafuna. Kanipesa ukozo menya keli bwino sifa munthu wangu panga understand okay nechi mandivuta ndi chani. Ukanguruwa chikwanitsa munthu. Munthu makhawo liseri kwina kose ku school maurani umakhala wamenya po koma sozori ayi basi nasiya study 7 nduthamangira umekani akulu even anavodi ndidzombe aja amati waja ndosaphunzira koma pano pa ntchito zawo amalemba anthu ophunzira amafuna ke munthu wapepala labwino kuona kuno zoti uyandendetsera bwino kampani chifukwa kudzoroke anthu awandithandiza mwandipezeze anthu awandithandiza osati kungosiya school kuti ine makuti na let us work for school guys even anyamata let us work for school let us fight hard yomwe chirivuracho tichikwanitse tizakhala nyamata omwe tidzasinthe malawi pamawa zikomo kwambiri. Yes, awanda ndithu nsachiduse zokamba pamenepo. Yes, hope kapena yakunongola mfundo yabweloko fundo imeneyo kupepuka kwambiri akuluakulu amakamba anapereka chitsanzo cha Napoleon Dzombe kuti zimaveka kuti skulu sanapite nayo patali kwambiri mukuganiza kuti mmodzi mwa ife amene sitinapite patali ndi skulu fe sangakhe ngati Napoleon Dzombe okay ndikambe chonchi skulu munthu kuphunzira ukukula zaka zikupita telekezo ngobwereza standard 7 ukhoza kusiya ndikupeza china chake chochita choti chizikubwetsa ndalama chamwayi chachikulu ndicho kuti generation inasintha technology inalowa kwambiri pano anthu akumatha kuphunzira online ukhoza kumaphunzira skulu utakula online koma kumbali ukupanga china chake choti chikupezetse ndalama ikirani okay osati ndangogweramo ndikamba kunena kuti utha kumapita ku skulu pamene ukupita ku skulu sizoti ku skulu kuja ukaphunzira ukakhoza ndi kuti ulandira ndalama iyayi ku skulu ukupita zaka zikupita ukukula ungobwereza standard 7 palibe cha ndevu za wambakuoneka ngati wanda palibe cha nzeru ukhoza kusiya ndikukapeza chochita choti uzipeza ndalama chifukwa panopa moyo unowu china chonse chikumafuna ndalama ukhoza kusiya skulu kuyamba kaganyu kena kake umapeza ndalama patsogolo mwina china chake chafunikira kaya matsi kaya kachizungu uphunzira ndithu koma osati kuti ku skulu ayi sindikugwirizana nazo anambo kusangalala pamene ngarudi okay yes chikoji chenda mwayonji tijimalize pamenepa tipite ku break tikabwera mfundo zimene takamba kale tiziyedzeke tikambe fundo zina chifukwa wenyamaro ina kuonera popo kodi muti achina wandawo Duncan Linda iwo akunena kuti skulu ife yutivuta ife point ito khamene skulu ikuvuta sotunena kuti ku skulu anthu asapite ya koma skulu kupita skulu ikutani kodi ikuvuta komabe chifukwa chani tikamnebe tiphunzire mpano mapeto ndi azimva fundo zimene achina Linda achina Duncan achina Wanda mukamba akuti tikamirebe chifukwa cha izi tikamirebe ndatu uyo alimbikirabe skulu ichi okay achina Bule Fe
komanso hope aunena kuti sukulu ngati yavuta sekakamile tiyedzeke tidilite tiyambopanga zinthu zina. Chifukwa chani anena zimenezo? Mfundo zimenezo akuti tiyedzeke sukulu iyi yavuta chifukwa cha izi basi ama mwezi uno musandipeso school fees kapena temu ino fees musandira mungondipatsa ndipezeka benchi pena pake ndiyambopanga zinthu kutengera kumfundo zonse zimene zikhala zochokako. So tikabwera chigawo chichi tenisoni tibwere ndi mfundo zokhwima ngati zalasi nemavasi zotamatanthoza yani kuti tikanena zimenezo amalawi amene akuonera programu iyi aphunzire komanso aonenso loli njira yabwino imene angayende nditi. Tingopumula pang'ono tibwerenso posayedwa. Ndiye kunalima yanko aliyesende
chomaliza cha program ine 4+5 Palaver pakanema anu kanema wa GBS. Iyi ndi program ndithu imene imakupezani pakanema wanu imene ndithu timabwera ndi achinyamata timakhala tukamba nkhani zosiyanasiyana malingananso ndithu ndi zomwe zochitikanso mdziko muno, nkhani zimene zimatikhuza achinyamata tikamakhala tikamakula moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nkhani zimene zimachitika kumadera kwathu kumajombo kuma area kwina kulikonse kumene timakhala tikuchokerako kumeneko kumachitika nkhani ndi timabwera nazo muno tikhala ndi discussion anthu akambitsane iya ikapena debate anthu atsutsane kumatero nchilingoti inu muphunzire inu mudziwe inunso muone kuti njira yoyenerera ikhaleti komanso kwambiri timafuna tizoona kuti achinyamatawa akakhala pena pake akamakambitsana akamatsutsana kuti nkhani zawo zimakhala ziti amatsutsana chani. So zimene mfundo muzimva pazi zimenenso zimakhala zochitika achinyamata akakumana akamacheza akamakambitsana akamatsutsana pa mitundu ndithu yosiyanasiyana. Lero mutsutsana chani mukambitsana chani? Lero nkhani imene ndithu yavuta ndi ya sukulu maphunziro. Tunena kuti timaona ndithu achinyamata kupita ku sukulu pano sukulu ndi yaulere akuphunzira anthu ndithu kumene kuja koma umadabwa ndithu munthuyo munthu wina anali ku primary wina anali atafika kale secondary koma anampeza ndithu ku secondary kuja nkumpitirira nkupita ku university nkupita ku college nkukaphunzira nkumaliza nkuyamba ntchito koma uyu even ku primary kusanatanibe sanachoke ngati mwina wafika ku secondary koma ndoti zaka ndithu zapitapo ndithu zambiri. Ndetu unena kuti anthu ngati amene aja akupusha akuphunzira koma zikuwavuta zikuwabwiza zikuwayala zikuwatereka sukuluyi ikuona kuti yakanika avomereza kuti ife ndi sukulu ndi apa ndizandivuta. Tunena kuti kodi nkuyenera anthu ngati amenewa ma students amenewa akuphunzira sukuluyi yavuta kodi nkuyenera kuti ayisiye aponye maso awo kapena kuti ayambe kupanga zinthu zina zimene zingaphindulire pa moyo wawo kapena akakamirebe ngalawa sukulu yasayisiya zipitirirabe aphunzirebe ndithu mpaka na pamene aona kuti ineto ndendafika apo. Inu muganiza bwanji Duncan, Linda komanso Wanda unena kuti tiye ndikakamireni ngalawa tiphushe sukulu itiphunzire sukulu ndeyovutayo sukulu sinakhale koyophweka tiye ndiphunzireni tione kuti chivuta nchani mpana pamapeto pake tione kuti zalekeza pati. Pamene ndithu ina Bule, Faith komanso Hope akunena kuti sukulu ngati yavuta tisakakamize akuti lufupa lokakamiza limaswa mphika usasweke bwanji isiyeni sukuluyo yambano paka zinthu zina zaphindu chifukwa moyo kuti chilichonse chiyende ndi khobiri ndi ndalama. Uku mukuonako ndalama ku sukulu koma uku mukupezako ndalama ndekuli mu sukulu itayeni yamba ndikupanga zinthu zina ngati sukulu yakuvutani inu muganiza ba manamba zali mamsipo tipaseni maganizo anu kuti inunso timve kuti muli mbali iti ya makosana amenewa. So tabweranso chigawo chomaliza ichi ndikupita ndithu tililede kupereka ndithu mfundo zathu. So chigawo ichi ndi chankoke chayo gwetsa amene ndithu aphetireyo akachayiro gwetsedwa pasi zake ndithu zimenezo tiyambire apo. Duncan funda kwa modzi ndisanabwese kwa Bule kuti atipasiso fundo yake. Yes. Okay, ineyo monga Duncan ndikunena kuti sukulu tikuna tikakamire kapena ndifuruko zonena zokuti ngalawa imene ya sukulu tikakamire mpaka tikafike pothera pale chifukwa chonena zokuti chisanzo chabwino tindi makolo wathu mamidzi anathamangira ndalama ngati abale athu alukukowe komano adakhalakhala atasinkhasinkha kusogola kuti zinthu zikuvuta chanchani anazaona bezo tibwerereso ku sukulu ndipo tikunena pano ali klasi maona nde chifukwa cha zimene zichazo kuti fe monga achinyamata tisafikiso stage ngati manager yoti apa taisiya sukulu kenaka kusogola kuti zaibwerereso ndikuona nga sukulu kungoyika kamilatu sukulu ijayo tipange za sukulu zitheke za sukulu zichazo tikazikatheka za sukulu zija basi kwina kuti ziona kuti tizipanga bwanji komanso ngati mwina ma business aja munthu umatha mapanga business kumapangaso sukulu ndizothekaso zimene zonse osati munthu thamangire ndalama kusiya sukulu imene sichiganizo chabwino koma sukulu tikakamire ngati ukufuna ndalama takusaka ndalama komanso kumapangiraso ku sukulu ine nditekere pamenepo. Yes. Tankino kamba kuti kulena kodi amene utinoti sukulu inavuta kapena mwina chifukwa ngati inavuta sukulu nkuisiya
ndi pano abwereranso amene anoti skulu inavuta kapena mwina panali zina zovuta zimene zinachititsa anthu ali magulu awiri anthu yes ali magulu awiri kuti mwina kungwayika maunkamo kuti amene anthu amene wawa skulu mwina inavuta chifukwa ina kwati yavuta awasangabwererenso mkalasi maganizo anga yes okay anthuwe ne mene ndikuonera kamenenso mmene ndimaonera m'mamidzimu alipo magulu awiri ena inavuta chifukwa cha nzeru ena mwina inavuta chifukwa cha nzeru zovuta zina ndene ndikuyankhula ndi anthu amene inawavuta chifukwa cha nzeruwo koma analingaliranso kukhataona kuti ndipangenso chiganizo sipali bwino ndibwererenso ku skulu andifusire ulonda apa tifuna pepa la 4 unaona ndanaona zoti yayi ndibwererenso mklasi pano pati kunena panali mklasi yes Bule yes madam tipase fundo yawo imodzi inetu mfundo ine ndiyakuti skulu ikavuta format chifukwa ndi chinthu chochititsa manyazi munthu zipita ku skulu ukuoneka ngati ufu chinthu chochititsa manyazi kuopsa kozi tilengere example yoti kholo 1 umakhala unyozitsa kholo 2 uyipitsa mbiri ya aphunzitsi pa skulu unyasitsa mbiri ya skulu chimunthu chinkulukulu chikungolakwa olo makolo poyenda zitija tifuna zoti munthu uli ndi ndevu kuchibwana ukupita ku skulu kungobwereza zimaoneka ngati kuti aphunzitsi sakugwira ntchito yawo olo makolo anthu adzaona mwana watu wawo ali mwakuti chimangobwereza chimangolakwa zochititsa manyazi kwambiri nditu kodi athupa chimnakalembabe pano akubwereza ali mpana mayeso mu form 2 ale mapana kasikisi kangapo maonera so skulu isiyeni pangani ndikondweretsa makolo for yani kuti uzingolakwa uzikhala ku skulu ungopita ndi ndevu ukula chani haiti maso pano pa skulu yapano kumapita tiyana kwambiri umakhala tiyana kuti ana 13 12 years ali form 1 mu form 1 momwemo muli chimunthu chachikulu chino ali chilidala izikhanga tiopseza zochititsa manyazi ana azikuloza alidala zochititsa manyazi so kuti musachite manyazi pesa ina yopesa ndrama usachititse manyazi makolo usachititse manyazi aphunzitsi komanso usanyasitse mbiri ya skulu inetu fundo ine ndilero yes aunena ndithu Bule momveka bwino kuti ayi makolo asanyozedwe asatozedwe mmudzimo akamayenda kuti mwana wotumbulija makolo akakudutsawa ndi awo komanso kodi aziphunzitsino kuti mmaphunzitsa bwanje angolakwa atu komanso skulu amaphunzira kuti amaphunzira skulu yakuti moja santha kutani kuphunzitsa mbiri yapita koma vuto ndi ndani koma kungoona kuti apatu khangati zavuta angobwerera mbuyo mbiri zipitirira makolo mbiri yawo yabwino sukulu mbiri yabwino aziphunzitsa oneko kuti amadziwa ntchito iye wangofumukamo Linda fundo yako wisiye uzichititsa manyazi makolo skulu ine ndaona kuti sibwino kuisiya kuti manyazi chani manyazi achani munthu udzipanga zako wewe za moyo wako ukadzalemesa zoti ndamaziwazi zajanda anthu ena uzidye wekha pepa lidzekhala yako masters yako usatenge zoti anthu ati chani mudzi kati skulu ati sikhozetsa ngati form 4 yavuta pita kabwereze kayabwera ndi 20 kabwereze iwe tsiku linenzi zaenda unazaza tsiku ina wadzakhoza mpaka napita ku university masters degree uli pabwino skulu yes yes Linda mfundo yake ndithu safuna kutsutsa zambiri yayi yes fe okay skulu ikavuta it's better kura kuisiya chifukwa 1 munthu uli form 2 walemba 2 atuluka walakwa walemba 2 soka chiwiri watuluka alakwa ungolakwa 2 yomweyo olewe uri skulu dzipira udziriswa skulu ukataniko even uja form 1 aneda ungopiraso kuti basi anokuzirowa special needs so choncho ku skuluko ungorani ungopita ndiwe skuluko udzira komeneyo even skuluko ndupita ndikukataniko 2 yomweyo ndingorani ndikungolakwa it's better boy school yo isiye peza zina zorani zochita komanso kuna yunga ameri tikatengera panopa zochita ndi zambiri zoro 11 munthu chochita wewe kugamba lero li
sukulu so ungamati sukulu gasanjanjana ambo mbula pano pazoita ndi zambirimbiri ngati unazoti we sukulu yavuta isiye peza apopo chimene iwe una zoti ineyo chichi ndi best ndikamba ichichi kwa ineyo chikhala bwinobwino kambe chimene ichocho chiurani chikuthandiza siyana kuti udzingokakamiza chinthu china zokuti chinthucho beneficial yake palibepo koma udzingokakamiza umakakamiza zachani zisiyeni basi zikhale. Yes, akuti tasakasaka asikana anzathu mumadziwa ndithu kuluka sisi wangodzati skulu ineyo ndikaweruka skulu imwe ikundivuta ikundichapayi ndikafika anthu ndimapeza adzadza pakhonde akudikira kuti ndamange mutu ukamangamanga kupeza ka 20 pini ukapita skulu ukanyozedwa ukapita skulu ukangolaka ukabwera nyumba umanga anthu 40 pini kuti afinge tumwe nazochita zomwezi asiye sukuluyo azipanga zimenezo ukwasateko nthawi yayi segule saluna ameneyi awanda basi nifundani ineyo mina mayankhula abule awavala mayalawa itiyo ndimava chisoni kwambiri chifukwa amayankhula zinthu nazoti asocheretsa amalawi ambiri. Okay, even tikawerenga Bible amana zoti olungama akhozogwaka 7 koma adzarani adzadzuka. Olungama akhozogwaka 7 koma adzadzuka. Obviously ndikupatsana sadadaula. What is in the Bible? Bible mwa amene walimu. Meaning to say unazokuti school we need to fight for it. Akuti ukamalimbikira school uchititsa manyazi aphunzitsi. Ayi makolo nanena kale ndaforokoza kunazo kuti siti kungolimbikira skulu ija koma tikulimbikira skulu ija mwanzeru. Mwandipesa musiyanitse mbuli zomwe zingolimbikira skulu rere kungopita skulu timapita skulu mazi koma wina ake mwali ndi paposi imafuna kudzapanga wait tunazoti kulimbikira koma mwanzeru. Mwandipesa chifa mudzapeza munthu unazoti akulimbikira ndozoti apa ndi uno pali tsogolo apa pali tsogolo langalira apa amachikwanitsa chinthu chija chifukwa chani akudziwa pano pa amene ndikuzeni kuchipasula evening mukapeza munthu abwera ndi chigalimoto chokongola kumazati kodi ku skulu kunafuna chani. Mwandipesa so ife ngati achinyamata amalawi anzanga we are still young, let's make it while we are young. Osatiza bangali great nazoti takula rafika pena paka mane abade dofunika ndibwelele ku skulu kwa chani ku skulu mundu uliza ka 46 kwa chani ku skulu instead of nthawi imene ukana kupangira ro panopa nkupanga zoti okay next inende bange is for my school kuti tsogola ngali khayani likhalembera. So ine am encouraging Malawi azona zokuti ageza achinyamata anzanga let's work ngati skulu ikukanika limbikira peza njira una zoti chinthu skulu irani uyikwanitse. Wanipesa chifoma kawo uona zoti okay nene ndifuna nzakhale MP ndifuna nzakhale wakuti ndifuna nzakhale wakuti ufunika yani ufuna ukhale mbavi labwino ufunika kupita skulu ufunika ukaphunzire ukhale ni nzeru chifo usaphunzira ugulitsa makala osaphunzira ogulitsa makala bwana nakalo phunzira koma ogulitsa ya Kwima. Malusiana? Kwima. Okay, dabwezi. Foma zani funa ophunzira osaphunzira koma ogulitsa makala. nkumagulitsa makala ndizoona koma advantage kubwera unazoti wapeza vacancy ena akafuna pepa lalicha he can go for it and to make akozwa ichiwanitsa pomwe wina kama ngogulitsa uja chifukwa mwina school damvura kuruka vacancy akozokulepera ayi nene maona ma vacancies even ma vacancy au driver panopa sa kumangofuna driving license yoka amafuna ka MSE so how can you umesa ngati unthu driving license ndoti ka MSE so kana kuti mwina wakha driver wina wakapenda pake olo mwenye amene panopa amafuna mala ophunzira ndandira ganizani ngati mwenye mtori education yako mala amangovoza kuti certificate afuna certificate Fakuzoro to anomana ni certificate ndano hanzeru akozone tabuno chito kuchana kurenga rosa phuzira Umasaba ngabona kufikela. Akuti even kuti uzikagulitsa ma t-shirt mu mishopo ya mwenye muzikankhulana bwanje how are you akuti uyu ndogulitsa makala koma ali ndi pepala lake agulitsa makala ali ndi pepala kukabwera mwayuno aliwonse uyu mposa vudo ranyamuke chifukwa mwabwera anthu ena amwene alitu kamwene angofuna ka certificate kathu kamene kapena yayi ka follow kamene ungova ine ndibe kali konse
yoyiphulira eneli pati ndingopereka ndimanga zimene amanena. Yes, ndibwere kumeneko. Okay, anthuwa zikuoneka ngati akufuna kubwera mbali yathu chifukwa poyamba paja tikamvetsetsa amakamba zokuti munthu amene ndi mapepala ntchito zake ndi zamboma ndi zina zotero zabwino. Apa akunena kuti uli ndi pepala koma kugulitsa makala. Ugulitsa bwanji makala munthu uli ndi pepala? Okay, ndazisiya. Fundo yanga ili pa kuti mmudzimu timaona anthu osiyanasiyana oti ku sukulu adapita mapepala ali nawo koma akungokhala. Ena anaphunzira mwina hospitality ndi zina zambiri koma tunena pano ali ndi burning center. Pepani sindikunyoza nonse amene mwini ma burning center ndinu madolo kwambiri. Okay, komanso tikatengera ku Malawi kuno anthu ambiri titatifufuze mbiri yawo anthu amene ali ndi chuma ku Malawi kuno ndikuti sukulu sanapite nayo patali. Nditengera chitsanzo pa goti uyu Gabadinho Muhango dolo kwambiri. Pambiri yake anafotokoza kuti anapita ku sukulu anali secondary amathawa ku sukulu ndi kukamenya mpira. Ndipo sukulu ija sanapite nayo patali koma pano ba aliyesa amakamba za Gabadinho Muhango gaba pano ali kunja nkhani yake mpira. Si sukulu yokha imene munthu ingakupangitse kudzakhala pabwino. Aliyesa amadzidziwa ngati wadzidziwa kuti ineyo I think sukulu ikundivuta peza chochita afotokozere makolo moveka bwino makolo akubvetsetsa kuti zoona adi ngati mwanayo wafika pozichepetsa ndi kubwera sukulu di kutani ikuvuta. Anzanga sukulu isatichedwetse tikukula. Oho. Maomaliza kuti oho. Okay, yes. Okay, apereka chitsanzo cha Gabadinho Muhango. Mwandipesera ali kunja. Mwayo mona achitika Gabadinho Muhango sungachitikira aliyesi. Ndikuza ndizo. Uno ndi mwana wani ndo wa mwayi muja. Ndi mwayi. Ai, ndo lako ndika. Ali bwena. Tamaliza na wale. Atimalize. Yes. Anthu ambiri omenya mpira panopa. Ambiri akumenya mpira alibe soma pepala. Ali ngati Gabadinho Muhango ngati. Sali ngati Gabadinho Muhango. Ena ulimbikira sukulu ampira omwe wena sa ulimbikira sukulu. Akaipeni mpira uri zapita nawo mapepala kunjaku kudzaka fikire ko pabwino. menya mpira sukulu sokwina Kulemera ni nzeru sukulu ikhalepo. Ewanizitiwa. Okay. Yo akali. Akuti tazizindikireni kuti mulinde luso lanje. Mwauze makolo ama tabwerani mutaje sima ya madzulo. Chifukwa mwakhoti mukwafolokoza msanaje sima ya madzulo. Mapeto ake suija sima imene. Koma mwaja zonse zatheka wakhuta omwera mazi. Takhani apa. Ineto ama ku sukulu kunde palibe zimene zikuchitika apo. Ndenene maganiza kuti ndili nkaluso kena kake. Ndimatha umaponya manjawa bwinobwino ndongoka bwinobwino. Kodi mutandilembetsera pa Kamuzu Institute bwanji ndizikamenya nkhonya kumeneko mwina luso langa lili kuti koma za sukuluzi zandibwiza zandivuta muganiza bwanji koma vuto lake anyamata nsumau za soma makolo makupezera kopa sani fees lese kwanza thamena ma private schools apo sani fees mukangojera aine sukulu imandivuta basi ndeto kungojera ndalama iji aine sukulu imandivuta mwambo kwemba zokwemba aine sukulu ndi mutu mumulibe yayi koma kuti mwakhala basi makolo nkwauza ABCD akumvetsetse ukauza akupange support zikuyendere rather than when drama zingonongeka koma yet ku school ko palibe yochita pamawo kumazanena kuti makolo inetu school inkandivuta mairo ndikakamiza nthawi nditi yes Duncan mfundo yako imodzi mwachangu kwa chabwino ineyo tonena zokuti chiyambire ni changa chibadule ni cha ineyo sindinaonepo munthu wokuti anasiya student standard 7 akulamulira Malawi munomu kapena atampatsa udindo wina wake ka minister kaya ndani chiyambire nyanga sinaoneko nezimenezo pachifukwa kuti mesi sinaoneko zimene zikuphera mphongo kuti skulu ndiofunikira potengera atsogoleri amene tili nawo Malawi kunoku no school sungalamulire ngati Malawi sungalamulire
sungakhale patsogolo sangapatsa udindo sangopatsa udindo olemine mmuzi sangapite pansiku ongoloza ogulitsa tomato kunena zokuti iwe ukhala president kwambira ayi ukhala nduna za chuma sizingatheki ndiye sikulu ndiyofunikira tungoyenera ife achinyamata tilimbikire sikulu basi tipushe mpaka neferi zafike pamapeto basi ineyo ndinguthele pamenepo kweneyo. Yes, mwajangu sobule fundo imodzi walinda fundo imodzi. Okay, ine ndikwere chonchi ndiyambeke ndikutsutsa guys, mungapita point yanu yosiya sikulu mapita kwambiri pa standard 7 apapa ayi sanachoza standard 7 ehe ndeno musapepese ku standard 7 kaya kusiya form 3 kaya form 4 ndikusiya sikulu china mukambaza pepala guys unalowa katangale anthu pepala magula mwina simudziwa kumale kuno kuli dzipupu heve anthu amagula pepala ndinu komati ayi chanchani pepala mukunama wina ogula pepala ndi olemera wina ayinalo lake lenileni mwinaso ndiloyere pepa panopa chani kuti tusiri ndinthu ochizo kukapita tomato business yemunthu ungalemere mayazi umalikuwa muthu oganiza lukushapu kwa anthu oganiza ngati feyo tili kunofe. Okay, tendipire pa point yanga yoyina kuti guys kwa munthu samwasiya sikulu panjero kuna ine sikulu yandivuta ndakula munthu une ndindevu kuchibwano kezo makhala dolo na fact chifukwa yani ineyo tilisemwe atawo awandawo iwo apita ku sikulu 1 azipempha yojera azilodalira makulu makota maboye katu mwakula amayankhulira makulu kezi osandindo awo ndikuzeni manekayi uyu sikulu apitiriza ine tilize sikulu ndasiya maboxer zovala kayachane maperfume kayachane ndizigulira ndi makolo samanyadira zoti mwana ndo jani akusimira payeka wina zazija zake pamudzi azija zake samukaso nyumba ndapeza kagowelo kanga osati wopita ku sikulu aphika simu mati andifuna spaghetti wachani funa zoti wewe pali mama pangapo daso zataniso za makulu ndiwe ukhale dolona zoti pakhomopo uziyasobwesa ukandiwo kenaka zoti masteni kankhuku akatati ndaphani ine ndabwesa kadola kana kamenya haso iyi ndi makola manyadila heavy kusiyana ndi munthu amene angopita ku sikulu ali ndi ndevu adalira yodyera apemphera maboxer ya shepa ndi zinzake guys atiferukula mtsikana amafuna zambiri kuti munthu oneke bwino guys peza chinthu chako chochita zizikuwawani mukamapempha makolo mukula anthu nozikuwawani fundo yakandida. Yes, Linda. Yes. Yeah. Okay. Ndipite kwa Linda. Okay. Nthawi kuthamanga kwambiri. Ndipite kwa Linda mwajangu, ndibwere kwa Fe mwajangu, Wanda, kenako Hope, kenako kuti samalizise, kusapanga conclude program ine. Yes. Munthu akaphunzira ayindi degree ani mapepala amalemekezeka kwambiri olakazo lisakubweretsa sopo pakhomo makolo amadzazoti ayi makolo amadzazoti tsiku lina munthu yadzabweretsa zokoma zilitsogolo uli ndi pepala ndi degree ntchito sikupezeka pano makolo amadzazoti tsiku lina munthu yadzapeza munthu sangakhale mpaka na akapeza ina yake koma apeza ndithu ntchito munthu wa degree wa pepala amalemekezeka sangafanane ndi munthu otanekezera study 6 5 umulemekeza uyambira pati ipo munthu anaja amaona zoti taona ni sister wathu degree anavala gown wisdom heart onani zithu zizo mwana kumalemekeza kumabale kumfusa munthu unapanga bujegala azikuzira kunazali akulemekeza bwanji ulemekezeka bwanji munthu waphunzira bwagala kunazaisilemekezeka munthu akaphunzira amalemekezeka ndipamapatsidwa ulemu ndi makolo omwe ndali yese amene akuzungulira angomva zoti atitu anali kuzuni anthu amati mwana ndi uyu ndipo kunena chilungamo makolo ali kholo linali lonse limafuna mwana akati adzapita patali anaphunzira anapita kuzuni university osati college university makolo amati mwana kumasulu mwana su zelu analekeza zelu zaini kwanza amere kuchula monyadira ole yokuya ya t-shirt ufuna t-shirt auganiza bwanji adzazoti mwana uyu ayindi degree university anaponda sangafanele ndi ana amene ali mudzi muno oti anangoyeza 5 aphunzira uja agulitsa makala achani. Yes, Linda fundo yake akuti
mwana amene waphunzira kapena kuti munthu amene waphunzira amalemekezedwa. Makolo samene kuti mwana wanga anaphunzira sali pa ntchito kali pa ntchito koma chongoti anaphunziracho amene zoti uyu ndi katundu ndi pango linu tsiku lina tidyako ndithu meneko. dziko eti simudzamva maona zoti dziko limalemekeza ana zoti dziko limalemekeza mkhu wa ndalama zake dziko limapatsa ulemu kwambiri. Onapole nizombera khawo ino muli ndi pepala sikungamati ngandiyankhulire chani zanu chandi bwana ka ndi dziko limalemekeza mkhu amene ndi ndalama osati pepala la chani udya. Yes. Ndive fude moziwa kafe wanda kenako hope mwachangu kwambiri. Yes. ndi chitsanzo m'banja muli ana atatu, oyamba ali ndi degree, wachiwiri wasiya school from 2 amayenda mahaso, wachitatu avabe kutiko ku school, wachiwiri uja akupanga zinthu zoposera amene oyamba amene ali ndi degree yo kuti apange akurani akumposa. Muona ngati apo banja mukule mukhalamo wa degree yo adzimpatsa ulemu ampatsa banja muthu iye chochita alibe degree ndi ali nayo koma palibe chimene degree yo ntchito ikugwira nacho. Wachiwiriyo ndi amene mahaso akuyesa mbali yake mahaso akupanga ndipo drama akhala nazo. Muona ngati apo ino banja muwopopo wefeni wajeni wa degree ulemu ngakhalemo palibe ulemu wonse pene popo nkhani ndionazo kuti sikunazo kuti muno maliyese akakhale ndi degree ngumenazo kuti ayi adzayimira kuti adzakhale president adzakhale ndi ulamuliro otani mbola. Pano paliyese tikatenga ndi dziko lathu linoli aliyese lukushapu ndiwekha sunga makhale wasikumenazo kuti ayi ndiphunzire ndidzakhale makuti mbola. Panopa munthu uyenera kudziganiza wekha kuti panopa tikatenga ndi imene dziko lathu ilili ndipanga izi zirani zithandiza koma ndikapanga izi zirani zitibweza mbuyo pena pake sibwino umangoletsa nthawi pachabe ayi panga inthu zokuti chilithandize tifike kani tsidya lina osati uzingokhala pomwepo zimenezo sizoona. Yes. Fe ndithuperekaso fundo yake mwachangu. Yes, wonder ndibwere kwa hope. Yes. Kuthamanga sikufika. Mabula miyambi lole. Le anthu andofanda batse miyamba aidziwe. Kuthamanga sikufika. Ora siya skulu bilo kamba business chanchani yancha kupanga za ndrama suti wewe udzakhala ole ukhala olemera. Kuthamanga sikufika. Mwandipesese skulu akulu skulu ndiyofunika. Skulu ili ni advantages ambiri pa moyo wa nyamata komanso ntsikana. Mwandipesese akuti makolo makolo amanyadira mwana wake awaphunzira amavokoma even pakhomo mwana ophunzira umakondedwa kwambiri komanso umakhala ndi advantages zona zoti ukhoza kugwira ntchito kuposa munthu wa business. Naforo uzazokana zoti munthu amapanga mahasoyo ndi munthu amene ali mpepala wakayamba ntchito amatha kupanga ndrama zoposera uyuyu kwa mwezi umodzi chifukwa yani waphunzira. So school akulu ikavuta let's push for it. Chifano mu school muja muli zabwino akuti pabwino sipafuna aliyese koma aliyese afuna bajani pabwino. Mini kutusa kuna zoti kuti munthu pambane ndi school sizopheka koma ndizotani ndizotheka. Munthu kuti ukhale wafika pabwino suru mango nyamuka nkuyamba kuyenda nkufika pabwino umakumana mmikungirima. So mikungirima ikubwera pene majapa zinthu zikuvuta. Imagine yani mikungirima una zoti iwe you need to find a solution to solve this mikungirima to pass. Mwandipesa chifa ndimaseka ndi mawa modzi una zoti munthu akazoti chinthu chikuwawa kwambiri chinthu chakhala chikuwawa kwambiri imakhala yankho lako latsapa layandikira kuti lafika chinthu chakhala chikubweteka una zoti ichichi I'm trying this ukungoyesa umazoti nthenga umazoti umazanguda khomolani khomolatseguka. Mwandipesa umafuna kuti ndidziwe ufa munthu ngati ukubwereza umayamba soganiza boy foma zona zoke chikundivuta ndijani chikundivuta ndichi okay umakafunsa kwa ina ake ina akasowa ndakumandivuto ili nditi andithandizeni ndingatani akasowa ndipasa maganizo go for this ndikapanga zimezi amwene komeza so wina akuti go for this zozozika pamodzi umapeza uri waboleza nkupeza uri wapita kumwe kuli chani kuli tsogolo lako chokhumba cha mtima wawo. That's why ndina zoti kulimbikira kwake nkuwa nzeru osangoti kulimbikira wamba koma kulimbikira ndi nzeru komanso akodi chinthu chomwe ufuna udzakhala ukuchidziwa.
mfundo yangu yomaliza ndi imene. Maso mwana ndiyakhule. kulimbikira bwanji Mwana. zonse zopezeka palibe kulimbikira bwanji Tampaseni hopu. Ndizamba pa Duncan, Linda, ndizamezaso kwa Wanda, mawanu otsenderera, mawanu ogwangulira programu ino. Conclusion, tiyende nditumula. Tikatero, tizabweranso uku, tizendenso, ndioti hope usuzati mazire. Koma mfundo yako imodzi kaye pano, ndioti jani? Okay. akuluakulu mulungu anabisa mawa tikati mulungu anabisa mawa tutanthauza chani mwina nkutheka kuti iweyo kunalembedwa kunena kuti sukulu izakuvuta sudzapita patali chifukwa cha sukulu mwina sukulu yavuta inde wayesa siya peza china chochita mwina nkutheka kuti chimene choche ndimene mulungu anakukozera kuti udzapita nacho patali chifukwa tikakamba za anthu amene anayiphula amene sukulu sadapita nayo patali sizoti mwana wawo ankadziwa kuti iwo adzayiphula koma chifukwa chotataona kuti sukulu ikuvuta anayesa business ndipo business ija mpaka anaboleza mpaka kufika amene alili panopa sitonse amene sitingakhale ofanana kuti tonse tikhale ndi mapepala chabwino yesi tonse tili ndi mapepala mmene amanenera adzathu kuti ayifunika kwambiri mapepala masters degree chani tikapezana ama masters lokhatokha ama degree lokhatokha akagwire ntchito kwa nzake ndani chifukwa ndi wina aliyense azidziva kunena kuti agulitse tomato ndani akumbe safety tank kwa akumbe tanki Ino ogulitsa mbadani, kuwagulitsa mbadani. okay anthuwo yes ali ndi mapepala komano amene ti anthu ali ndi mapepala afuna kudya akufuna kudya akubwera kudzagula zinthu kunsika tomato kwa anthu amene sanapite ndi sukulu patali anthu ngati amene ajawa anakakhala kuti mwina nawonso anapita ndi sukulu anapita patali ndi sukulu ali ndi zochita zina zoti zapamwamba agulitse tomato ndani zakudya zanu muzitenga kuti chifukwa anthu osaphunzira afite ngati masupply anu adzakudya mwene kumatilemekeza so simungakhale panokha podzidalira nokha ngati anthu ngati feyo palibe pa zinthu zambiri kunena chilungamo Wanda anakambako za anthu amene amasewera mpira kunena kuti ayi akulimbikira sukulu mbali yawo akutere ayi okay tainakale kuti tonse sitingakhale ofanana wina aliyense of course amafuna atafika pa wina wake koma sangafikepo ndi chifukwa chake tili ndi ena ochepekedwa ena pang'ono mpaka nakufika pa anthu olemera ndi mmene zimakhalira zimwe kwambiri Yes, tikwangule. Ngani litokhala papa 2 days, 3 days, olo wiki imene tili pano, koma singathe. Tikwangule. Ndano ndiyambira pa Duncan, Linda, komanso Wanda. Anthu aonera program. Mfundo imene ayisunge mu mtima mwawo. Timonera program 4+5 Palaver pakana ma GPS. Koma mfundo imene anamaliza nayo Duncan. Pamene amakambirana nkhani yonena kuti kodi ndikoyenera kuyisiya sukulu ngati ikuvuta ndikuyamba panga zinthu zina ndi Duncan anati ndedi tisayisiye sukulu iyi sukulu ndiyofunikira mfundo imene anamaliza nayo kapena mawu amene anatsenderera nawo anandisangalatsa kwambiri akhale mawanje tiyambe Duncan Linda kenako Wanda tizabwerenso ndithu side iyi tiyende mwachonje muyimalize bwanji a Duncan program imene okay achinyamata kwina kuti kuonse kumene muli ndifuna ndikuwuzeni mfundo izizi mfundo yoyamba kwambiri sukulu ndiyofunikira pamoyo wa munthu ndipo wachinyamata amakono akungoyenera apite ku sukulu ya afike nayo pamene angakwanise kufika chifukwa kuti sukulu simati koma pazimathekaso nthawi zina zake sukulu yomweyo mwina uona zokuti zikuvutavuta ife ngationa zokuti zikuvuta ndi bwinonso kusiya sukulu ija ya nkupanga zina zimene kuona zikhoza kuthandiza uthenga wina upite ngati kwa makolo mwina ngati kunoku ku Malawi lese kunoku ku Malawi makolo amangufika mwina sijena zoti mwana akangobadwa apite ku sukulu ife ngati mwana jamu kumona zoti siza sukulu koma mwina ndije nina yake mwina mukhoza kungompanga kuti apange zimene zijazi kungomulimbikisa kuti apange zimene zijazi kazoimba kusiyana nkuti mwina
mutha kumpasa ndalama za ku sukulu koma kupeza kuti ku sukulu kuja munapalibe chimene chikuchitikapo. Ndiye ngati mwazindikira zokuti inuyo mwana wa thuyu uyuyu aoneka zoti za sukuluzi asikwenikweni kungompanga zoti kunthandiza kusaidi imene jayo komanso alinu ake fefe ngati achinyamata amene mapita ku sukulu fe ngati tikuona zokuti sukulu iyi mwaumwa kuti tiye tapemphe makolo aja kuti makolo inene maganiza ngati zoti sukulu iyi ndikuona zoti sizinthandiza kwenikweni tandipangireni izi chifukwa zimatheka wekha kuona sukulu sikuthandiza koma kupezeka zoti mwina sikuwafotokozera makolo aja sakudziwa maangu panga ifuta ngukire futi za sukulu ndiye ineyo ndimalizire pamene papa. Akuti mwanayo ali ndi luso loyimba basi nsapoteni amene azikaja zako soma basi amene azimba azikaja zako soma amene yes ili normaliza bwanji ine utenga anga upite kwa makolo ngati mwaona zoti mwana skulu kumuvuta kesetsani mpilitseni mapataimu mpilitseni kumulimbikitseni ngati sakudzuka usiku mdzutseni werenga adzuka amene adziwerenga fa skulu ija ndiyofunikira komanso pena ngati zavuta it's okay akapange business zabwinobwino. yes Linda sokumaliza wonder amala wanzanga ine ndimalize chonchi ndipita m'baibulo amati Mose ndi ana a Israeli mchipululu kuti ndamusa nalikina namusa anayenda for 40 years koma akupita malo amodzi. So ifeyo ngati magayizi achinyamata ngati kuthekera kulipo kophunzira skulu, let's think wisely, tiganizeni kuna zoti ngati tili kuthekera kuna zoti tikhoza kukwanitsa tiye tilimbikireni skulu ija mpaka tikwanitse. Koma ngati una zoti skulu ikuvuta, find something to do that, go for it. Ngati zoti uzikhala ndi chani uzikhala ndalama moyo unowu zinthu zidavuta skulu si aliyese paliyena nda skulu paliyena safunika yani safunika skulu. So ngati zinthu zikuvuta izi zikuzavutitsitsa izizi zisiye zimenezo, find something to do, uzisamala pakhomo umakhala munthu kukula maudiloso akurani akukula. Chifukwa wansi ungozungula mala modzimodzi munthu amazoti ungozungula mala modzimodzi dzaka nkumapita munthu kukula koma moyo sukurani sukusintha. So let's fight hard tipeze zina zochita basi kuona zatsogolo lathu until zabwinobwino. Komanso chinthu china kumapemphera tsogolo ndilovuta sarana salimbana ndikape sarana malimbana ndolo. So pali zina mmaona ngati kuna zoti skulu ija yavuta ali sarana atona zoti dawa atataboleza papa I think sapanga bwino. So tilimbikire kupemphera for our future chifukwa Mulungu adabisa bawa. Amen. akuti kupemphera mfundo imene ndatula kwambiri imeneyo tiye ndizipemphera chifukwa Satana amakhala ali zungulizunguli pomwepo kuti ayi akutumikire mwa njira ina. So tikamapemphera Mulunguso atipangitse kuti ayi akonzenso zinthu zitatu za pamoyo wathu. Yes Bully mumalize bwanji. Ine anga mawu posafuna kujulukitsa gagandiwa ine ndichite motere. Okay guys, kwa nyamara anzanga amene mukuonera skulu ikakamileni zinthu ngati zikuvuta fight hard muyesetse. Komano ngati skulu yavutitsitsa guys, ngati muli ndi luso pezani kapena kuti pangani luso lanu kuti muzipanga earn money for pano pa US guys ndi ndalama. Komanso ningobakira ku point ya danankho za makolo uthenga wino upite kwa makolo amene muli ndi ana muno skuluso ikuwavutitsitsa anawo amvetsetseni ngati makolo ife skulu yativuta amvetsetseni endi paluso lawo muwapange support muziona kuti tsiku lake azaboleza. Chifukwa chani kwa kholo limene avomereza chimene mwanake akupanga mwanaso umapeza mwayi. Komano ngati kholo ludana ndi chinthu chimene mwana ukupanga mwana sangapeze mwayi. Wani ngati makolo mudana ndi zimene mwana akupanga amakhala zoti mukumuphira tsogolo lake. Komanso umakhala zoti mukumpasa matembere folo mwana sangatukuke kapena sangapite patali. Ineru ndiyankhule mulero. Yes Bully kumaliza. Yes Faith umalize bwanji. Skulu ndi yabwino inapa chilungamo. Skulu ngati kuvuta mbali yako yesetsa
kadzivaya kuma patemu kuja koma ngona zoti skulu yakuvuta amati fupa lokakamiza simakeda kuswamphika isiye basi peza ine chotani chochita kusiyana kuti udzingokakamira chinthu zoti chinthu chichi sichindipindulira ndiye ngati yavuta isiye koma ngati udzozoti ngati kuvuta kulimbikirabe ndiye setso mbali yanga hayi limbikira ineyo ndimalize motero. Yes, feso nditumaliza hope kwangulani. Ineyo ndisankhule kwambiri chifukwa zambiri zankhulidwa ndipo zomveka bwino. Chachikulu tonse amene timapita ku skulu anditikuona kuti skulu ikuvuta koma tukanika kuwafotokozera makolo. Pa nthawi imene makolo akutipatsa fees chonde tisadye fees. Makolo amakumana ndi zambiri kumene amasaka ndalama. Nthawi imene akusaka ndalama amakumana ndi zinthu zosiyana zovuta zopinja chonde osadya ndalama ya fees. Apezeni makolo afotokozereni bwino kunena kuti ineyo skulu yandivuta. Komanso ngati ukuona kuti skulu yakuvuta kuli zochita zambiri zamanja zimene zikufuna kuphunzira posafuna ukhale ndi pepa lina lililonse. Tiyerekeze kuli anzathu ama mekaniki kumene kukwambiri kukupita achinyamata kwambiri chifukwa choti ndizoti sizikumachita kufuna kuti ukhale wophunzira kwambiri ayi. Tiyeni tiyeseko ntchito zamanja pang'ono ndi pang'ono mpaka na tidzafika napoti taboleza zikungwambiri. Yes, amene sochitundi hope kukwangula kupyeda ndi mawu ndithu amene kuti ayi tisadye fizi. Iwo udya fizi bwanji ayi inetu skulu inkandivuta ndene mafuna ntani unandiuza ayi basi ndimangodya basi auzeni makolo ndi bwino te skulu yandivuta kuwabwezera fizi yawo kuwabwezeranso akupasena kuwabwezeranso amwene fe ndithu zativuta apa titani poti titani kale. So ndakunyadani nonse mfanya fundo zanu kamanena zoona kazaboze nisindulani sindudziwa koma amene amonera ndi amene tali ndi danga lojaja kuti akomatu atankena amanena zoona linda ndipo tinamiza awanda ndiye palibe mwachitapo koma bule ndi amathyapa fefe ndiye panja pempeni hope tunde kaya mwina ojaja ndithu ndi amene amonera program imeneyi koma iye ndakunyadirani tsiku linanso ndithu mukafunidwa pano bwerani kuti ndithu tizachezeso ndithu program imeneyi. Amalawi apaso pena meza program yathu tsiku la lero imene ndithu imachedwa kuti 4+5 Palaver. Lero timakamba nkhani yonena kuti ngati wachinyamata skulu yavuta upita skulu zikuvuta kutera zikuvuta we kuperona ine ndikukakamiza zinthuzi koma palibe ndithu chimene chikutheka. Ndeti mafunso nena kuti kodi ndikoyenera kuisiya skulu iyi ndikuyamba panga zinthu zina zimene zingakupindulire pa moyo wako. Ndeti amva ndithu fundo zosiyanasiyana silingereso obwereza kuchoka ndithu kwa anyamata amenewa amene ndithu anabwera nazonso mu tsiku la lero. Takunyadirani kwa uwopya langa dzina hene kasowa tikupempheni kuti next week tikapabweranso pano ndi program imeneyi inu muzakhe pomwepo feedback yanu tipatseni timveso linuyonso muganiza bwanji mupeze kuona ma programs anotsatira pano wane mano kanema wa GPS. Bye bye.